إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Махтау болсун Аллахха, джерлени, кёклени иеси, бизни муслиманла этиб джаратхан, Адам бла Хауадан джаратханды. Махтау болсун, Аллаху Тагъала бизни сау-эсен, иман бла, дин бла, саулукъ бла, эм сыйлы, эм берекетли, эм ашхы айына джетдиргенди. Къаллай бир адам, къаллай бир мингле бла адамла, башха динлеге айтмайма, ийнеклеге табыннган, джулдузлагъа табыннган, айлагъа табыннган, болгъаннга, болмагъаннга да табыныб, кеслерине илахла этиб, алагъа табыннганлагъа айтмайма. Мен муслиманма деб, ла илаха иллаллах деген къаллай бир адам барды. Аллаху Тагъала Рамадан айда межгитге келиб, таравихлени къуллукъда ётдюрюб, кечелени къыямда ётдюрюб, ол затны татыуун ангыламагъан къаллай бир адам барды. Махтау болсун Аллахха, ол кесек бёлюм адамгъа ол затны кёргюзтгенине, межгитле къурулай къалыб кетмей, межгитле бошлай къалыб кетмейин, болгъанларына адамлагъа джюреклеринде ол ихтисаблары болуб, межгитлеге джыйылыб, кечелени къуллукълада ётдюрген. Рамадан ай ол къалгъан айлача тюлдю. Рамадан айны Аллаху Тагъала къалгъан затладан айыргъан этген. Рамадан ай ма былай киргенлей, джаханимни эшиклери джабылгъан этед, джандетлени эшиклери ачылгъан этед. Бютеу шайтан, джин не бар эсе, бютеу бары байланнган этед. Аллаху Тагъаланы рахматы тюшед, Аллаху Тагъаланы берекети тюшеди. Нигъмат башланад, тынчлыкъ, рахатлыкъ башланад, къуллукъ башланад. Этген сууабынг минглеге умножаться этилиб башланады. Тилеген тилеклеринг къабыл болургъа ёч болады. И келген эд алай. Сора алай келед да, ахыр 10 кюннге джетед. А ахыр 10 кюню Рамадан айны, ахыр 10 кечеси Рамадан айны, ол неди? Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: كان النبي يجتهد في العشر الأواخر ما لم يجتهد في غيره, дейди. Файгъамбарны сахабалары, Аллахны саламы болсун анга, айталла, Аллахны келечиси, дейди. Бу, къарагъыз, сау джылны къуллукъда туралла. Рамадан айда, сиз бир затны ангылагъыз, къалгъан айлада этилмеген къуллукъну этмегенле, джукъ джангы зат этмегенле. Рамадан айгъа дери да сууаб оразала тутханла. Рамадан айгъа дери да кече тахаджуд этгенле. Рамадан айгъа дери да адамлагъа садакъа бергенле, аууз ачдыргъанла, бу этиб тургъанла. Рамадан ай джетсе, ол затны кёб этгенле. Сора не дейле сахабала, амма ол ахыр кечеле киргенлей, дейди, Аллахны келечиси, дейди, башха заманда этмегенча эте эди къуллукъну, дейди. أحيا ليله, дейди. Кечени джукъламагъанды, дейди. Сау кечени къуллукъ этиб, эртден намазны этиб, эртден намаздан сора. وأيقظ أهله, дейди. Уятхан этгенди ахлусун, дейди. Эй, бу джукълар кечеле тюлле. Бу солур кечеле тюлле деб, ахлусун да уятыб, эртден намазгъа дери хар адам къарыуундан келгенича зикир, къуллукъ, шукур, Къуран окъугъан, намаз этген, къуллукъну ётдюрген. Сиз сахабаланы бу затларына сейирсинигиз. Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, хар этген затына внимание обращать этиб тургъанла. وشد مئزره деб, хадис алай бошалады. Белбауунда, белинде ахыр 10 кече киргенлей, бегирекчик тартдыргъанды деб. Просто замечать этгенле Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, юсюнде джукъламагъанды. А нек? Неденди бу? Не особенности барды дегиз да соругъуз, къалгъан, ол да Рамадан, ол да Рамадан, биринчи 20-сы, ахыр 10-у. Негеди? Файгъамбар, Аллах субханаху уа тагъала Къуранда айтады: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Хакъ керти болуп, биз ийгенбиз Къуранны Къадыр кечеде. Аны ызындан: «وما أدراك ما ليلة القدر». Бу Къуранда аятда аллай услюбду, аллай выражениеди. Аллаху Тагъала хар затха да айтып бармайды. «وما أدراك» деп, а сиз ангылаймысыз ол не болгъанын, дейди. Къадыр кече не болгъанын сиз ангылаймысыз, дейди. «ليلة القدر خير من ألف شهر». Аны ызындан Аллаху Тагъала айтхан этеди. Къадыр кече, ма джангыз бир кечечик. Бир кече ненча сагъат болур? Ол кюн да тюлдю, 24 часа да тюлдю. Къадыр кече бир кесек бёлюм заманды. «خير من ألف شهر»-ды. 1000 айны, 83 джылны тохтаусуз къуллукъ этгенден эсе хайырлыды Аллахны аллында, дейди. Ол 5, 6, 7 сагъатын къуллукъ этген. Ол кюнню къоюп, ол кечени къоюп, 80 джылны тохтаусуз къуллукъ этсенг, андан эсе Аллаху Тагъала ма бу кечеде къуллукъну сайлайды. «خير» десе, хайырлыды дейди, сууаплыды дейди, ашхыды дейди. Джангыз ол заманчыкъ, ол кечечик. «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Джабраил мёлек да, башха мёлекле да тюшелле, дейди, ол кечеде. И ол кечеде алай тюшелле, биз адамлача санагъан болсакъ, джерде, бу кёкде ол немени, расстоянияны, къарыш салыр джер табарыкъ тюл эк. Аллай бир мёлек тюшеди ол кече. Тилеген тилегинг къабыл болады. Этген къуллугъунг ненча миллионлагъа умножаться этеди, бир Аллахды билген. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «ليلة القدر خير من ألف شهر», дейди. Къадыр кече, дейди, бир кече 1000 айны къуллукъ этгенден хайырлыды, дейди. «من حرمها فقد حرم الخير كله», дейди. И ким ол затны чыгъындыргъан эсе, ол затдан къуру къалгъан эсе, дейди Аллахны келечиси, «فقد حرم الخير كله», бютеу ашхылыкъдан къуру къалгъанды ол, дейди. Ма ол кечеден къуру къалгъан эсенг, дунияда не ашхылыкъ бар эсе, барындан да сен къуру къалгъанса, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде, Бухариде да, Муслимде да келеди, айтады: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان». Излегиз Къадыр кечени Рамадан айны ахыр 10 кюнюнде, ахыр 10 кечесинде. Ма не ючюн эди ахыр 10 кече бир тюрлю? Ахыр 10 кече аланы бир, сау айны этип турсакъ да къуллукъ кечени, ол не эди? 30 кюн эди ол. 365 кюнню ичинде 30 кюн не эди? Алай 30 кюн да тюлдю. Биринчи 20-сы да къуллукъду, тахаджуд, неси да барады. Ахыр 10 кюн киргенлей. Къадыр кечени тутаргъа излейсе, Къадыр кечени хайырын да, сууабын да, дууасын, несин да излейсе, ол ахыр 10 кюнню джукъламайын, межгитде эталсанг межгитде, юйюнгде эталсанг юйюнгде, тангнга дери зикирде, Къуран окъугъанда, къуллукъда, шукурда нек ётдюралмайса? Сор, не затды ол кишенле сени байлап тургъан, джылны ичинде 10 кюнню къуллукъда ётдюралмазча? Ма къарагъыз, бели аурумагъан, аягъы аурумагъан, бир джери аурумагъан адам бармыды? Вообще сап-сау джокъду да. Дуния ючюннге терлеген да этгенбиз. Дуния ючюннге беллерибизни да къурутханбыз. Суставларыбызны да, тобукъларыбызны да, небизни да, небизни да, джашауубуз, дуниябыз деп бергенбиз. А ненча кере сени белинг ауругъанды Аллахны аллында намазда сюелип? Ол да базманнга джазылады да. Сен тюк теберип белинг аурутхан базманнга джазылгъанча, дуния базманынга, Аллахны аллында сюелип, тобугъунг ауругъаны, белинг ауругъаны, ол да Аллахны аллында джазылады. Алай ол джазылгъан, уаллахи, сен къыямат кюн Аллахны аллына барып, базман салынып, сууапла чегилген сагъатда, ол белинг ауругъан, аягъынг ауругъан, арыгъанынгы алай кюсерик эм, ызыма къайтып, вообще олтурмай къаллыкъма, я Аллахым, дерик эм. Аны саугъасын, наградасын биз ангыласакъ, ну, биз арый билмейбиз намазда, биз арый билмейбиз къуллукъда, биз юренмегенбиз, биз дуниягъа юреннгенбиз. Дунияда бир джеринги аурутуп келсенг, аны джукъгъа санамайса. Сора намазда кёбюрек сюелип бир джеринг ауругъанлай, ол къыйынлыкъды, ол катастрофады. Наоборот болургъа керек тюлмю эди? Дуния ючюннге бу кесим сакъат этип бошадым, намазда уа бир кесек заманчыкъны сюелелмейме деп. Сюелелмегеннге олтургъан эркинлик бар. Джокъду аны айыбы. Файгъамбарданмы ётлюсе, файгъамбарданмы къарыулуса, файгъамбарданмы иманлыса, ол да олтуруп этгенди. Арыса, ол да олтуруп этгенди. Ну, этген, этгенди, къоймагъанды. Потому что аны дараджасы, сууабы, يفرق فيها كل أمر حكيم, дейди Аллаху Тагъала Къуранда. Къадыр кечеде джылгъа болгъан къадар, буйрукъ бёлюннген этеди, дейди. Рысхынг, саулугъунг, ёлюмюнг, ёлмез, ма не буйрукъ бар эсе джылны ичинде, Къадыр кечеде юлешилинип бёлюнеди. Ол кюн дуа этерге керек, ол кечеде дуа этерге керек тюлмю, ол буйрукъ чачылгъан кечеде. Сени ол сау джылны ичине келлик рысхынг да, абынырыгъынг да, абынмазлыгъынг да, берекет, ма ненг да ол кече чачылып, бёлюнюп бериле эсе, ол кечени къуллукъда неге ётдюрюрге болмайды? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир талай хадисде келеди. Къарагъыз. Биринчиси Убай ибн Каабдан келеди. Абдулла ибн Масъудну айтханын келип айтханла да Убай ибн Каабха, сора Убай ибн Кааб айтхан экен. Ну, ахыр Рамадан айны, ол ахыр кюнлеринде, кечелеринде изленеди Къадыр кече деп. И сора аны ызындан айтхан этеди. أماراتها, дейди. Аны белгиси, дейди. Къадыр кечени кесини белгиси барды. أن تطلع الشمس صبيحة يومها بيضاء لا شعاع لها, дейди. Сахих Муслимде келеди, Файгъамбарны, Убай ибн Каабны айтханы, Файгъамбардан неме этгенме деп. Къадыр кечени признагы барды, дейди. Къадыр кече болгъандан сора, дейди, ол эртден намаздан сора ол кюнню чыкъгъаны, дейди, кюн чыкъса, дейди, بيضاء, биринчиси кюн акъ болуп чыгъарыкъды, дейди. لا شعاع لها, дейди. Таякълары боллукъ тюлдю, дейди, аны. Джылда бир кюн барды, ол кюн, кюн акъ, къызаргъандан акъгъа бек болуп, таякъсыз чыгъады. Башха хадисинде келеди, Ибн Аббасдан, «لا حر ولا بارد», дейди. Ол кюн не бек исси болмайды, дейди, ол кече. Ол Къадыр кече болгъаны болса, ол кече не бек исси боллукъ тюлдю, дейди, не бек сууукъ боллукъ тюлдю, дейди. Ай, тынчлыкълы, рахатлыкълы кечеди Къадыр кече. Башха хадисинде дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, «ليلة القدر ليلة بلجاء», дейди. Къадыр кече, дейди, кечеси бай джарыкъ болады, дейди. Къалгъан кечелеча болмай, бай светлый, джарыкъ кечеди, дейди, Къадыр кече. Не исси болмайды, дейди, бек исси болмайды ол кюн, бек сууукъ болмайды ол кюн. «ولا ترسل فيها الشهب». И ол кече, дейди, джулдузла тюшмейле, дейди. Джулдузла тюшген ол неди, барыбыз да билебиз да, Аллаху Тагъала Къуранда айтхан этеди, мёлекле ол кометаланы, немелени джинлеге, шайтанлагъа атхан этелле. Ол кече ол зат болмайды. Джулдуз тюшмейди, аумайды ол кечеде. Ол кечени признаклары. Ну, бу признакладан не хайыр бар? Бу уже Къадыр кече ётдю деп белгилиди. А Къадыр кечени биз ётдюрмез ючюн, биз Къадыр кечени тутар ючюн, ма бу 10, ал джанында къалай болгъан эсек да, ал джанын къалай ётдюрген эсек да, аллындан кирип бегителмеген эсек да, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтхан этеди: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», деп. Ким Къадыр кечени, бир кечени иман бла, ихтисаб бла, сабырлыкъ этип, Аллахдан сууаб сакълап, арый тургъанлай да, джукъунг келе тургъанлай да, Къадыр кечени тангнга дери къуллукъда ётдюрсенг, бютеу этилген гюнахынг кечилир, дейди. Ол хадис, ол магъанада хадисге къарагъыз. «من قام رمضان», ким бютеу Рамаданны къыямда чыкъса, этилген гюнахлары кечиледи. Ким Къадыр кечени къыямда ётдюрюп чыкъса, этилген гюнахлары кечеди. Бютеу Рамадан бир джанында, Къадыр кече бир джанында. 83 джыл къуллукъ этген бир джанында, Рамадан джангыз, Къадыр кече джангыз кече бир джанында. Басхан этеди барын да. Ким андан къуру къалса, болгъан хайырдан къуру къалды, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Къадарла, буйрукъ, хар не бир юлешилиннген, чачылгъан кечеде джукъласанг, да барды да джукъларгъа заман, уаллахи. 360 кюнню джукъла да, ол кесек 5, 6, 10 кюнню къуллукъда ётдюрейик кече. «استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилейик. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Рамаданны ахырындабыз. Ахыр 10 кечесиндебиз. Аллаху Тагъала Къуранда айтхан этеди: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», — дейди. Хакъ керти болуб, дейди Аллаху Тагъала, биз Къуранны ийгенбиз берекетли кечеде. Эм берекетли кечеде, къарнашларым. Этейик къуллугъубузну, этейик зикирибизни, этейик дуабызны, дуаны кёб этейик. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа юй бийчеси Аиша келиб соргъанда, Аллахны келечиси, Къадыр кечеде не зат дуаны кёб этейим дегенде, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтхан, айт дегенде: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا», — деб. Я Аллахым, сен кечиучюсе, сюесе кечерге, кеч бизни, деб. Эм бек, эм кёб ол дуаны айтыгъыз, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Андан сора тилегиз тилекни сабийлеге, атагъа, анагъа, тенгинге, джууугъунга, элинге тилеклени, дуаланы кёб этейик. Дуа мустаджаб болгъан кечеди. Джети кёкню эшиклери ачылгъан кечеди. Дуа хиджабсыз, тыйгъычсыз Аллахха кёлтюрюлген кечеди. Дуаны кёб этейик. Заманыбызны ётюб барады. Ма Рамадан къалай башланнган эди? Уже 22-чи кюнде кечеси боллукъду. Ма бусагъат 21-чи кюню, 22-чи кече боллукъду. Къалай ётгенин затны кёрдюгюз? Ма былай кетди. Хар минутугъузну, хар дакъикъагъызны жалко болугъуз. Зикирде, шукурда, къуллукъда ётдюрюрге кюрешейик. Кёб, кёб этейик дуаны. Уаллахи, элге да, миллетибизге да дуаны кёб.